Frans Kaisipu, pria kelahiran Wardobiak, lahir pada 10 Oktober tahun 1921, merupakan sosok yang sangat berjasa dalam menyatukan Papua dengan Indonesia. Beliau yang merupakan gubernur Provinsi Papua yang keempat adalah pahlawan yang tak kenal gentar dalam melawan kependudukan Belanda di tanah Papua. Perjuangannya untuk tanah Papua sangatlah besar, diantaranya pada 31 Agustus tahun 1945 ketika Papua masih diduduki Belanda. Frans termasuk salah satu orang menegakkan eksistensi Republik Indonesia dan orang pertama yang mengibarkan bendera merah putih dan menyanyikan lagu Indonesia Raya di Papua. Beliau meninggal dunia pada 10 April tahun 1979 dan dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Cendrawasih di Biak.